Sorry, ja się kładę. Chleba. W ogóle mam za 30 sekund gaz, nie wiem czy jesteśmy w odpowiednim miejscu. Nie wiem, mamy auto jakby, co? Stary, auto. Dobra, auto, kurde, spoko, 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 ESE. spoko. Widział mnie chyba. Kurde. Wysiadł chyba. Granat! Granat następny. Spokojnie, Kamil, trzymaj się! Trzymam się. Trzymaj się, Kamil! Granat kolejny. Za kamie... Nie. Na SE jest. Granat kolejny. Za kamieniem jest. Kurwa mać. Za kamieniem idzie z kevlarem. Idzie. Wali do mnie. Wal w niego, wal w niego. Mam go. Masz go? Kurde! 5. Kurde, lecz się. Kurde, jest. Dobra. No nie z dwóch za jednym. Leczę się. Czekaj, ja muszę się położyć. Kask sobie muszę wziąć, bo mi złoił kask. Kurde, Kamil, my to musimy wygrać, no bo mnie łazerwie jak my to udupimy. Ja muszę się leczyć, bo ja miałem, kurde, 3 Ej, HP. ale dałbym sobie normalnie uciąć głowę, że dwóch będzie w tym aucie. Nie mam apteczki, kurde, właśnie. No ja mam jedną. Weź dwór obadaj. Gdzie on był? Dobra, 7 apteczek, nice. To weź łostow z dwie. No to... No. Kurde, nie mogę ci dropnąć. Wow! Shit. Ej, ale mnie ciekawi, kurde... Masz, 3 leżą. No badzieny. Czekaj, bo jeszcze chciałem zlutować. Mam jeszcze granat jeden. Żeby... jak... Żeby nie miał snajpery ino. Co on miał za kask? Taki... Tech Tactical Helmet, to jest lepszy czy nie? Nie wiem. Dobra, może reload. Kevlar sobie zrób. Właśnie. Pomysł. Taśmy potrzebuje duct tape'a. Ma duct tape'a? Nie mam. Ja nie mam. On ma duct tape'a? Nie stójcie koło siebie. No przecież nie stoimy koło siebie. Tape'a. Nie, nie miał on w tym worku ammo do snajpy na przykład? Nie. Kuźwa. Dobra, zrobimy sobie kewa. Kurde, mam 30... A, do akacza chyba będę musiał strzelać. Akaczem. Lepszy hełm jest od niego. No i tak, za moment będzie tak mała strefa, że z AK najlepiej. A mi się ręce spociły. Kurde, gdzie on może być? Ej, może on tam... Może tam było dwóch, może on za tą policją siedzi tam skitrany. Myślisz? Nie wiem, tak gadam, no bo co, za nami to by 10 już sekund, walił. stary, no gdzie my jesteśmy teraz? Nie wiem, no to już tego nie obadasz. Czekaj. No, jesteśmy chyba... Czekaj. Jesteśmy tu, tam jest daleko, więc wychodzi na to, że chyba jesteśmy w miarę dobrze. Chyba. Idzie, widzę, od Gdzie, E. jaki kierunek? Od E za kamieniem. A widział nas? Nie wiem. Chyba tam był. Chyba. Tak jest, od E, kamień. Idzie teraz na ESE. Za pagórek poszedł. Dobra, spoko. Czajana. Kutashing. Akcja zakutaszenie. Od SE będzie chyba szedł, chyba że przejdzie jakoś za górką na S. Może nie widział. Gaz nam podłazi z dupy. Dobra, pa Kamil, co robimy? Po Apteka? apteczce, do auta i pressingiem. No dwóch nas nie zabije. Ho! Szybko, szybko. No dawaj. A może nie musimy aż tak szaleć z tym pressingiem? Z samochodem. O, strzela. Strzelał? Strzela chyba. No to dobra, to nie szalejmy jeszcze tak, aż tak.
No z gazu nie wy... Wow! O kurwa. Przepraszam za wulgaryzm. Leci z górki. Nie widział cię chyba. Mnie ino widział. O. Niech się za tego drzewa ino łepek wychyli. Ja go widzę, jakbym wychylił, to bym mógł Nie, strzelać, ale czekaj, mnie widział. kurde. Ale wydyguje za tego drzewa normalnie. Nie ma granatów chyba, bo już by walnął. No, a zwłaszcza pod samochód by mnie ostrzelał, to by było Jakby słabe. wybiegł i na nas leciał, to pieremy do niego. Dobra. Kurwa, ja się cały czas wykrwawiam. On cię nie widzi, bo by walił już po aucie. No, żeby rozwalić. A ja dalej nie mogę krwawienia zatamować. Nie masz granata? Nie mam. Ej, a ja mam. A nie, mam! Ej, to... Czekaj, kurde. Ej, jest dalej za tym No nie wiem drzewem? jak ty... Nie wiem, tak. Poszło. Nie wiem... Wal w niego! Jest! Mamy? O! O kurde! Dobrze. Panie! Mikołajek, O! 17 apteczek miał, stary. Ale go Co ty kurde się- wykurzył Ale- granacik. Ja też już O! miałem, ale jak wrzuciłeś to... A, Dobrze. Dobrze, Mikołaju. No to teraz u Kamila muszą wpaść te słupki końcowe. No muszą. I tak, to tak się gra właśnie. Muszą. 2 dni I do mistrza, kurde. Oje. Kutaszenie, kurde, ekipa kutasiarzy wygrywa. No akcja za kutaszenie 10 na Po 2 10. kile, po 2 kile to jest po 2 słupki. Ach, Dla każdego. mistrzostwo. Ach.